Bechgyn Bro Taf ydy'r ail gôr meibion I berfformio. Bechgyn o Gaerdydd yn cael ei harwain gan Richard Vaughan ac maen nhw'n dechrau efo Migldi Magldi. No, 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 no. Feint a difyr a diw gweled, Migldi Magldi, hey, no, no. Drws yr efail yn agored, Migldi Magldi, hey, no, no. Ar go bach a'i wyneb pyrru, Migldi Magldi, no, no. Yn yr efail brysur chwerthu, Migldi Magldi, hey, no, no. No, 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 no. No, no, morning, ben yn mynydd, Migldi Magldi, hey, no, no. Naeth wy ymwyl at ei gilydd, Migldi Magldi, hey, no, no. Ar coedfosys yn dwy'n rhasi, no, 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 no. No, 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 Migldi Magldi, hey, no, no. Migldi Magldi, hey, no, no. Mae yna 5 darn yn rhaglen bechgyn Bro Taf. Yn dilyn Migldi Magldi, diolch yn ei gael nos da, pwt bach. Bechgyn Bro Taf yn cyflwyno darn emosiynol iawn, nos da, pwt bach sydd yn gyfieithiad o Good Night, Dear Heart, o waith Dan Forrest.
Nesa, da ni'n mynd i'r frwydr. Joshua, enillodd y frwydr ydy dewis ddar nesa. Bechgyn Bro Taf. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Jericho, Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. A dadloliad lle i'r jan. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Jericho, Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. A dadloliad lle i'r jan. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Son yw'n camren ddyn oedd Gideon. Son yw'n camren gŵr o sôn. Dewi Ladin fel yr hen Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Jericho, Jericho. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. A dadloliad lle i'r jan. Joshua fi yn brwydro yn Jericho. Camodd lan a thwaliad Jericho. Mae bicell yn ei ladd. Pen o'r cyn yn gribwydd o beth. Digones i fyn ei ladd. Sy'n yw'r cyn ac i'r sy'n yw'r gad am bryd. Roedd yn digon i god i ddod. Joshua yn galw i bagod i lle. Joshua, brwydro. Fe fi yn brwydro. Brwydro. Fe fi yn brwydro, Jericho. Joshua, brwydro. Fe fi yn brwydro, Fe fi yn brwydro, Jericho. Joshua enillodd y frwydr a geiriau Cymraeg Richard Vaughan yr arweinydd a Dewi Rhisiart. Nesa geiriau cyfarwydd T. Rowland Hughes ar gân, dyma i chi y Darlun. Ready.
Darlun, a dyna osodiad hyfryd yn de o eiriau Tir Rowland Hughes. Catrin Hughes, Iestyn Evans a Pat Jones wrth fwrdd y beirniad, a maen nhw'n cloi rwan efo dere draw a dŵr. Dere draw a dŵr, a mi fydden nhw reit sychedig dwi'n siŵr ar ôl perfformio 5 o ganeuon. Richard Vaughan yn hyfforddi Ffion Mai Rhisiart yn cyfeilio i bechgyn Bro Taf. Ie, maen nhw'n dilyn tricia ac Efin yn trio gwthio 5 o ddarnau mewn i 12 munud. Pawb yn gwybod bod fi'n licio lot o ddarnau mewn rhaglen, a be dwi'n licio ydy bod darnau medru newid a bod nhw'n medru newid y sain i siwtio pa bynnag ddarnau. A dwi'n meddwl nath nhw lwyddo. Dwi'n meddwl gafon ni o'r canu gwerin a wedyn y darn efo'r body percussion a diwedd. Dwi'n meddwl gafon ni'r amrywiaeth. Cadarnol yna, dda. Ie, nath o weithio dda. Ac wedi ymuno fo ni rwan i fwynhau'r... Be nes di alw fo'r body percussion? Body percussion. Wel, rhywbeth i'r orsedd feddwl amdano fo allan Mervyn.